Hei aban example tobanga sei di hileng, kei hi kamin Muan ahin. Hinla 2011 a pat a 2014 chan Manipur a posting kahung hi chun, Naga area, adeh in Leimata area le Khoupum area a posting in kana um in. Hichea chun ka CO pau chun kei hi Kuki tribe kahi ti ahet jeh in, Naga area la posting, operation bol ding ihi jeh uvin, namin hi Muan hung kiti le Naga hon ahin het jeng ding ahin, hijeh chun tunia pat Manipur a i um sung uva dinga min thah khat nanei ding, hiche chu Michael. Tunia pat a namin Michael hi ding ahin tin. Ken jong, "Okay sir," katin. Atamjo hi ken Michael kahi lam kakihet lou ahin. Mi abang khat in, "Michael, Sir Michael, Michael," ahin ti phat le, kahet lou jong, phat jong atam jin. Hitobang chu ahin. Eimite hi phatah in kikhol chen le, hiche YouTube channel vang imin tah ipi ham ti khu sei dau tin. Imin u khat vang chu ana um in. Um ding ahin, ipom thei lou chu thu chom hile. Ahinla British te hin Kuki tin imin vo uvin. Ahi ti chu kei a kamin Muan le Michael ti tobang hi, Kuki hi, Michael kahi lam kihet lou tobang a, adang hon jong ahet lou, ahilou vale ahaimil jiu ti hung hi ding ham ti jong ngaidan khat aum in. Hinla chi khat, nam khat, thisan khat, ham le pao kibang. Ham le pao hal khat akikhen a um jongle, akibang tobang. Akibang khat in asei chu khat in ahet jeng, ti hi jeh uva hi, sopi khat ihiuvin, laigui jom khat ihiuvin, thisan khat ihiuvin. Imin u ihaimil u khat aum ahin.